Allah, añárar modorasar komiti, añár báina mastor Nur Muhammod sáb, ó Allah, añárar Peramburor híro, ó Allah, Peramburor bekkúnor matár tas hoileyó golot no óibo. Manúic ókkol thaime thaime rong bodoli zagói. Goros furan óile modorasare biddi zagói. Nizor hotá no solile modorasa biddi zagói. Añár báina añárar modorasar komitir sorbora, mastor Nur Muhammod sábore 2019 lota modorasa gosái diyé de. E foijjonto aijja 7 bosór ói giyói. Hotobbar cóñço hísabe gail dir bobborai. Toó foijjonto modorasare fit no diyaró modorasare bukot bazai. Cómina funaibálla zodi thiañ lage de óile mastor Nur Muhammod, modorasar mazé añçibálla rasta lage de óile mastor Nur Muhammod, jolsar mazé raite dine dua goraibálla, maik kúla rakíbálla thiañ lage de óile mastor Nur Muhammod. Fottíyanor matá matá mastor Nur Muhammod. Aijja 7 bosór foijjonto ói giyói de Jamia Muhammadiya Darul Ulum Peramburor hédmot gorédde. Perambuijja manúic ól, moloi sáb ól, sairó farar murubbi ókkol, mastor ókkol, sorbora ókkol, bekkúne mili aró ibáre komiti banaiyé de. Ibáre hédmot goríbálla mouka diyé de, yíanor cúkuriya mazé añár báina mastor Nur Muhammod sáb, añárar modorasar komiti mastor Nur Muhammod sábe cúkuriya tor fore, ó Allah, foila diye 6 lak thiañ, ehón der 1 lak thiañ. Sairó farar murubbi ól, mastor ól, moloi ól, juwan ól, fuaijja ól, bondú ól, egena ól, decor bútore, decor bútore baáre zedún asé, bekkúnor cúkuriya ada gorí. Mastor Nur Muhammod sábore ettefakor sáte bekkúne soport gorédde. Yíanor kúcir mazé mastor Nur Muhammod sábe elasottún muta maredde. Ó Allah, 1 lak thiañ loi tore gosái dir Allah. Ó Allah, decor baár kulor guruf ola manúic, guruf sára manúic zedún asé bekkún ettefakor filotor uore uçíballa, ettefak ói Peramburoré soliballa, Peramburor torki saiballa mastor Nur Muhammodottún beci arzu lager. Ó mastor Nur Muhammod, Allaye tuáñre dhemakore beci bodda banai diyé de homor. Tuáñre beci bodda hamolla kobul goijjé de homor. Maincór thiañ zaga boi zaga hóraf hamor mazé fura zargói. Tuáñr thiañ bála ham, modorasa, mosóit, morkos, efzahánar mazé tuáñr thiañ furar. Tuáñlla beci bála maincór dua táke tuáñre hoi no farom. Hon bála maincé dua goijjé hoi no farom. Allah Robbul Alomine tuáñttún beci bodda hédmot lor. Modorasa hodin ki cis hoi faro né? Moloi alem forinna fuain zormila gore, doni bogar sansa no fai hoto gom lage. Moloi alem forinna fuain zormila gore, doni bogar sansa no fai hoto gom lage. Fozor óile nomaz fore, Kuran Corif fore, bakbari zar bolor moton holom logore. Tarar zikir Allah pake arcor uore, Moloi alem forinna fuain zermila gore, doli bogar sanson bái hoto gom lage. Ó Allah, tui mastor Nur Muhammodor mehennotore Allah ere dare kobul gori loi. Añárar sairó farar zedún manúic baár kule asé, bútore asé. Ó Allah, Berambur, Utta fara, Sidda fara, Bazar fara, Kuna fara, Mengadom, Sadi fara, fottí farar manúic beggúnore ettehad o ettefakor sáte rakí. Mastor Nur Muhammodore, ó Allah, more foijjonto modorasar hédmote gorai. Berambur mazé maijja, Mengadomor mazé maijja, tuáñr accíl gór. Ó Berambur dhufi zar goi gola borabor, ó bái na loiyó na hóbor. Berambur Mengadomot tuáñr accíl ba mazé ekkán balu sór. Ó Berambur za dhufi zar goi gola borabor, ó bái na loiyó na hóbor. Berambur moloi óle, Berambur komiti óle, tuáñre ador gorílo, modorasar komiti óiya, tuáñre nam mone rakílo. Tuáñlla bóli faijja thiya, ehón dua goromor, ó bái na loiyó na hóbor. Berambur mazé maijja ekkán accíl balu sór. Ó Berambur za dhufi zar goi gola borabor, ó bái na loiyó na hóbor. Mengadomor mazé maijja uggúa fua biyailo. Mengadomor Soiyod Husen uggúa fua biyailo. Nur Muhammod hoi ó bái nam mone rakílo. Maincé mastor dhakílo. Eskulot gura hále fonná forilo. Fonná fori Malaysia ehón gilo. Ehón Amerikat tákilo. Berambur mazé maijja, Mengadomor mazé maijja, tuáñr accíl gór. Ó Bengalima dhufi zar goi gola borabor, ó bái loiyó na hóbor. Ó Moulai Karim Robbul Alamin, mor bái na añárar modorasar komiti mastor Nur Muhammod. Ó mastor Nur Muhammod, maincé goribor ekkán 10,000 thiañ dile foijjonto maincóttun boro zagói dito no sa. Aijja tui fottí mosóid modorasar mazé tui aijja engori thiañ do de, tuáñr hoillagan hottór hoi no farom. Tuáñr himmot kenettór hoi no farom, tui kene baigga maincór fua. Allah, e mastor Nur Muhammodor sodkare kobul gorí loi. Ó Allah, tui mastor Nur Muhammodor guná ta maf gorí di, fuain suaindore hayatore daraz gorí di, sehetore bála gorí di. Ó Moulai Karim Robbul Alamin, e sodkare zoriya banai Aliya roze mahásharot mastor Nur Muhammodore duniyar mazé de sai no faijjum. Ó Allah, kiyamotor maçor mazé óile ekka dola wai, tor nekkar bonda ókkol, sodka goróinna ókkol dola goribi de eçe. Ó Allah, tui mastor Nur Muhammodore añárar loi mulakat gorai. Ó Allah, tui Robbul Alamin adojja óurore horire, ma bafore, beggúnore tui namai amal denatot di Hóuze Kousaror faní hábai. Ó Allah, ful sorator gañçore bijili moton fargarai di jonnoti banaiyó. Amin, amin.